Malawi Today. Malawi lero ndifuna ndingokuzani ndipanga za nsanga kuti tonse timvane. Ndi palibe zimene tikuyankhula m'chizungu apa tikufuna tonse timve. Malawi ndiyambira pa Raf Kasambala. Raf Kasambala waphedwa chifukwa chakuti Raf best friend wake anali Saulos Chilima. They were very good friends. Anali my best friends in the serious. And Raf adampanga ba kuti asapange so practice law. I'm a mania rogue. He was drafting legal documents, papers for aliense. Ndamene apanga draft my documents ambiri anthu. My lawyers ambiri, including high court judges. Raf. Now, Chilima knew kuti popularity yake amafunika aimeso because he never contested for the presidency. So the chances are that the law can change. Our laws are subject to amendments, alterations. We change the laws. We provide information to parliament. We say, come on, let us work out something. Let us change the laws. The minimum kalila, in any system, the minimum pangilo govern di malamulo. Now, wapita ku Korea, zowawa Kwambiri. Raf Kasambala comes and wait for him kulilongwe kumudikirira. Agwirizana zokuti tipange reviews into zina ndizina tuone kuti first of all tipange council, tipange now alliance agreement imene napanga ndaji na chakwera ya Tonsi Alliance. Apanga zimene zichi. Kenako zikuoneka kuti achina chakwera anapeza munthu amene anali plug wa Raf Kasambala amene amapanga supply ma drugs. It's okay. Raf, we know Raf sana fendi ma drugs. Raf can never overdose. Sangapange overdose ndi ma drugs. Nkhani yonse imene apanga create ya Raf ija ndiya bodza. Amangofuna kumupha munthu uja aina anapangira less, anapangira sabotage kamashini kake kacho. You know, Raf ni munthu uja kuti ndi munthu wanzeru kwambiri sanga zipange expose sangapange zinthu zopusa. Raf can never ever make a mistake that will cost his life. Ine nimamudziwa Raf Kasambala, he was my friend. Timakulana, but I know him. Nchito imene agwira anthu mafana amene anawatulutsa kundende ndi yongo apasa information yokuti mpange expose Raf mpaka na kumupha. Ndikunama kuti Raf wafa ndi ma drugs. Zabodza. Imene yo nkhani ya bodza. Anyway, Raf wanali ngati pawn. Anamupha Raf to flush out Saulos Chilima. Saulos Chilima comes in. Saulos Chilima anakakwera tu magalimoto ake achatu. Anakakwera magalimoto kupita kunkhata pendo kubwera so magalimoto. Koma anampanga push kuti kwera ndege omwe ndege kubwera kuzakutengani pitani. Nthawi imene amabweretsa ndege yatakasiya coffin ya Raf kunkhata pe. Ndege jasimafunika ibwerere kulilongwe ndikuzatengaso vice president ndikupita naso kunkhata pe. No. Because ndege itatera ndi coffin ya Raf Kasambala kunali visibility yoyipa kwambiri koma ndege inatera. Anaitenga ndege yomwe ija ndikubwerera nayo kulilongwe. Ndikumpanga push vice president Saulos Chilima kuti kwerani mupite mukapange representative president. Ndege ija ma pilot aja sana pange communicate ndi Zuzu sina bweze ndege. Zuzu sina bweze ndege kuti kulipua visibility chani zonse zijandiza bodza. Ndege ija
anaipanga reroute many times. Iwo aja chimene amafuna kuti ndege ipite malo amene ikhale under the radar, which was Chikangawa, which is why anthu ambiri ma pilots those guys were confused. Anapanga disable communication ya ma pilots yonse so that there is no recording. Munthu amene wapha Saulos Chilima, munthu amene wapha Raf Kasambala ndi uyu Chakwerayo. President Chakwera ndamene wapha vice president wake. Munthu wina sakunamizeni, munthu wina sakupusiseni, wapha vice president wake uyu. Ndikupatsani picture ina. Recently Malawi imangopanga vote ku UN zananse tembo ndakandikupasani ma videos amenachi. Ndicho linga choti chani kusupporta Israel kumene amasupporta Israel achina Chakwera. Inali swap. Inu mutithandize ife tikuthandizani kutsogoloku munthu amene ali a thorn in your path. Saulos Chilima timpanga eliminate amene ma Israeli ukangowapanga sangapange zinthu without helping you back. Niyo mukagwirizana ndi ma Israeli aja ngati zimene anapanga nase tembo kuti ifeyo tikufuna muzatipangire eliminate adani athu ku Malawi. Ife tikupangani vote every day kumakupangani support ku United Nations. Israel panopa has become the only diplomatic partner wa Malawi amene akuthandiza kwambiri dziko la Malawi. Panopa ku Malawi kwalowa ma Mossad, ma secret service, ma spies, panopa kwalowa special forces ya Israeli defense forces. They are all in Malawi. They are all working with MCP. They are training them kuchitira kuti nthawi ya elections ikafika achina Chakwerawa adzaopseze mtundu wa Malawi, dziko lonse la Malawi ndikulipanga subjugate kuti awineso. Komano they could only do that atampanga eliminate Saulos Chilima, Raf Kasambala. Muonetsetse mmene yapangira ngozi ya ndege Amalawi sangapange cook up mada ngati meneyo. Ndege ndi typical Mossad akunthandiza Chilima. Akunthandiza Chakwera kuti amuphe Chilima. Zonsezi zikuchitika after ayinanase temba da vota kwambiri kumangopanga support Israel. Inu chimene chingapangitse Malawi kuti asikapuvotera genocide ndi chani? Think about it. Chingampangitse Malawi kuti akavotera genocide ndi chani? Unless they are playing a long game. Long game yawo ndiya election 2025. That's why achina Chakwera kumapita pasanja ndikumakula mtima kuti palibe amene angati chotse fail because ali ndi Israel. Kumupha kwake kwa VP Chilima ndi kumupha kuti apange eliminate aliyense amene ali strong enough to stop them. And panopa ndege ija mukati muyionetsese muona kuti engine ina ndege imene yasowa sanaonetse because ndege ija nayi ng'amba mene imapanga struggle to come down muchikangawa azibamba patawa anayiona ndege ya imamveka ngati tractor chinali chitang'ambidwa. Inu ndege ingawombe phiri osaphulika munazonako kuti ndege ngati ikugwa ikakangomba chinthu okuomba phiri imaphulika pamakhala moto. Ndege chija chinapanga glide kusonyeza kuti anachipanga guide kuti chikayimire kwina kwake komano achina Chilima chanata ng'ambidwa kale. They were impacted inside the plane kale ndege sonse anagwe. That is why thupi la Chilima linapezeka panja. Imfa ya achina Chilima singozi wapha ndi Chakwera. At least Malawi ndikuzeni panopa we are able to say kuti mwapha anthuwa. Nthawi ya MCP ya ma 70s ma 80s palibe amene amayankhulako. Panopa tiyeni tiyankhule. Chakwera is the murderer ndamene wapha vice president wake mothandizidwa ndachina Moses Kunkuyu, Chimwendo Banda, Eisenhower Nkaka, Nanse Tembo. Anthu awawa ndamene apha vice president Saulos Chilima. Palibe so munthu inaota ngati pusitse musapuse. Think amupha Chakwera, Chimwendo Banda, Eisenhower Nkaka, Nanse Tembo, Malawi Defense Force General
commander whatever Vin, I don't know his name, amupha chilima. Musalole anthu amene watu